Matam amada hekta political crisis lakpa matamda madubu thengnaba ngamba luchingba khanba mathau tai haina political activist Maheshwar Thongnauzam na haikre wafamasi Maheshwar Thongnauzam na leptana changsilakpa mahaki punsinbagi khongchata top khongnangkong Pungdongbam Nongren amadi Faknungda Pangthokiba Masing Yamlaba Miyamna Mahakbu Opagi Tharamda Fongdokibani Mahakna Hai Pakistan ga lonaba border da India ki army mayam khutlai matik chana pairaga nungtigi leiribasi lan soknade adubu khutlai matik chana pairaga khutlai sijinnaba haiba lanmi mayam nungtigi lei Pakistan na kapsilakpa matamda khudakta thengnagadoribani adumaina ekhoigi political leader pumnamak loina haiba khangba likhun khangba mathau tai maramdi matam ama hekta da political war lakpa matamda Thengnaba ngamba mathau tai haiki Maakna hai ekhoina maital bora kharada pangthaba sel kharada pangthaba tawroidabani maital bora pirak iba miduna fazane lekhul khangba imaleba ki fight toba ngamgadaba oirabadi kari sukaide adubu sel khara pairena lekhul kari sukhangdaba miduna maital bora pirakpada pangthakiba taragadi pangthariba singdu lebak tuaibada yaurabani haina Maheshwar Thongnauzam na makhataki India ga Pakistan ga lona ga leiba border akoi LOC line of control sida wang charba army mayam AK47 pare ga leiba se nungti gi lan sokna brane dai bero ne sokna de ko adubu anytime Pakistan lan tarpa matam daklong thengnara do natra thengna ni ko dumaina koi so koi political leaders mayam loin ahiba thamba mathau taiba karigino anytime political war la ko matam daklong thengna na ba ma kedo wayawi mama wai su puksel sauri na traga kerom ta haije waro wiro hai grabni na kedo wayawi ma gi dangta chenbi rani kedo bagino akoi maira da Maitan bora am thadarami Maitan bora am thadaram madunam lam gandori ba potu gi reason maram do dun ohen ba kai maram sabra ne dai biro ne mama waina Maitan bora thadari ba nupa duna constitution khangba ek khangba lo khang phasana fight to bangam ga ba ko ijati gi dam ipuru gi dam ta manipur gi dam ta fight to bangam ga da boi taraga di Maitan bora do losan biro adu ma gi dam ta wak to biyo ba adu ga piri ba miduna lai su haita ba kai su khang da ba oiraga di hay fight to bangam oi da boi oiraga di sen khra paena mama hoi thamai ba lak pa da mama hoi na thamai gra ga di mama hoi leibak thugai ba yawi ko sengna har ba da